Teine osa. Kas piiblisõna või eelarvamus? Ristiusk tunnistab ühiselt usku kolmainu Jumalasse. Seda õpetust peetakse kristluse vähimaks nõudeks. Üldiselt viidatakse Jumalale ka terminiga kolmainsuse müsteerium. Igavene Jumal on midagi palju suuremat, kui meie piiratud mõistus suudab tajuda. Nii et iseloomustades kolmainsust kui müsteeriumi, võime vaid usu läbi aktsepteerida asju, mida me Jumala kohta ei suuda seletada ega mõista. Selle raamatu eesmärk ei ole selgitada Jumala sisemist olemust, sest kes oleme meie, et aduda Jumala vaimu lõplikke omadusi ja mõõtmeid. Issand ütleb, sest otse kui taevad on maast kõrgemal, nõnda on minu teed kõrgemad kui teie teed ja minu mõtted kõrgemad kui teie mõtted. Jesaja 55:9. Kuid selle, mida Jumal on oma sõnas enda kohta ilmutanud, saame vastu võtta. Ja see on mõeldud meile mõistmiseks. Jumala sisemise olemuse asemel uurime selles raamatus tema identiteeti piibli valguses. Seetõttu käsitleme mõnes kohas ka kolmainsuse müsteeriumi. Kolmainsus peetakse nii endast mõistetavaks, et vähesed isegi taipavad vaadelda seda õpetust piibli sõna valguses. Kolmainsus on iseenesest nii fundamentaalne dogma, et me tegelikult loemegi piiblit selle Jumala käsitluse põhjal. Seega põhinevad meie õpetused selle mõistmisel, mis meil on Jumala kohta. Rooma kirik tunnistab seda, kui ütleb. Kolmainsuse müsteerium on katoliku kiriku keskne õpetus. Kõik kiriku õpetused toetuvad selle alusele. Handbook for Today's Catholic, lehekülg 11. Kuid tõdeme, et oleme nii-öelda raamatuinimesed ja tunnistame, et meie õpetuse aluseks on piibel ja ainult piibel, peame leidma ka kolmainsuse piiblist. Ja kui see õpetus on nii põhjapanev, et kõik teised õpetused sellel põhinevad, tuleb kolmainsuse määratlus leida piiblist väga selgelt, mitte üksnes kaudsete ja mitmeti tõlgendatavate viidetena. Paljudele võib tulla üllatusena, et õpetus, mida me nii endast mõistetavaks peame, on olnud vaidluste objekt peaaegu kogu kristliku kiriku ajaloo vältel. Kolmainsuse nüansside üle on piike murtud sest saadik, kui seda teemat arutati Nikaia kirikukogul 325. aastal. Toona anti välja kirikut siduv usutunnistus, mida täiendati muu hulgas püha vaimu puudutavate lisandustega 381. aasta Konstantinoopoli kirikukogul. Enam kui 1600 aasta jooksul on õpetuse põhijooned jäänud siiski samaks. On üks Jumal, aga kolmes isikus, Isa, Poeg ja Püha Vaim. Kuidas need kolm saavad olla üks, on jäänud müsteeriumiks. Samuti võib üllatusena tulla tõsiasi, et paljud piibli tõlgendajad ja kommenteerijad ütlevad otse välja, et kolmainsusest piiblis ühemõtteliselt ei räägita. Seetõttu on isegi Vikipeedias kolmainsuse kohta järgmine lause. Piiblis, sealhulgas Uues Testamendis, kolmainsuse mõistet ei ole. See lause on väga tähendusliku, arvestades, et suurema osa piiblist moodustab Vana Testament. See lause sisaldab ka tõsiasja, et judaism pole kunagi kolmainsust aktsepteerinud. Judaismi usutunnistus on veel tänapäevalgi. Kuule, Iisrael, Jehova, meie Jumal Jehova on ainus. 5. Moosese 6:4. See ainus Jumal on nende jaoks Vana Testamendi Jahve. Kolmainu valjuhäälne väljaütlemine on sünagoogides keelatud kui võõra Jumala nime kuulutamine. Tõsiasi, et Vanas Testamendis kolmainu Jumalat mõistet ei esine, annab palju mõtlemisainet, sest Vana Testament oli Jeesuse ja apostlite kogu piibel. Kas seal tänapäeval nähtavad viited kolmainsusele on hilisemate tõlgenduste tulemus? Juudid, kes olid heebra keele asjatundjad, kuna see oli nende emakeel, olid Jumala enda rahva järeltulijad. Võime küsida, kas Jumala rahval ei olnud siis kunagi õiget arusaama oma Jumalast?
Muidugi on Jeesus andnud kõige selgema ilmutuse Jumala kohta, kuid kas issand, kes kirjutas oma käega Siinai mäel enda püha seaduse kogu Iisraeli juures olekul, jättis oma rahvale oma identiteedi mittetäieliku ilmutuse? Kas issand, kellega Mooses rääkis suust suhu ja avalikult, mitte varjatud sõnadega, ei pidanud vajalikuks ilmutada oma isikut oma sulasele ning prohvetile? 4. Moosese 12:8. Beroialaste seisukoht. Need on asjakohased küsimused, kui hakkame asja lähemalt uurima. Me peame olema väga alandlikud Jumala sõna eest. Peame olema ettevaatlikud, et me ei tooks kaasa mingeid eelarvamusi, mille kaudu loetud tõlgendame. Peame alustama puhtalt lehelt. Kui tahame teada, mida piibel õpetab, ei saa me eeldada, et kui Jumal on kolmainsus, siis nii see peabki olema. Selle asemel peame palvemeelselt mõtisklema, mida sõna tegelikult ütleb. Ja nähes piibli tekste ühtses harmoonias, saame kujundada endale asjast usaldusväärse arusaama. Peame vaatlema kõiki õpetusi piibli sõna valguses ning kaaluma kõiki mõtteid selle järgi, mis seal kirjas on. Apostlite tegudes räägitakse meile Beroia juutidest, kes võtsid Pauluse kuulutuse hea meelega vastu. On tähelepanuväärne, et nad uurisid iga päev kirjast, kas see on nõnda, nagu Paulus oli õpetanud. Seda suhtumist nimetatakse piiblis üllaks ja just nii peaksime käituma. Apostlite teod 17:11. Seega, ma ei oota ega soovi, et ükski selle raamatu lugeja usuks kõike selles öeldud lihtsalt sellepärast, et see tundub mõistlikuna. Samuti ei soovi ma, et keegi jätaks selle raamatu lugemata seetõttu, et selles seatakse kahtluse alla teatud väljakujunenud arusaamu. Ma soovin, et igaüks meist uuriks püha kirja, et näha, kas asjad peavad paika. See põhimõte kehtib ka kõigi teiste õpetuste ja kuulutamiste kohta. Pastori amet või kõrge teoloogiakraad ei saa olla tõe tagatis, isegi kui need on saadud meie oma konfessiooni ülikoolidest. Jeesuse ja apostlite ajal olidki tõe kibedamad vastased usujuhid, kirjatundjad, rabid ning vanemad. Siin on tõsine sõnum ka meile. Õde Vait on öelnud Jeesuse aegsete juutide kohta nõnda. Kui rahvas oleks Jumala sõna puhtas meeles ise uurinud, poleks saanud teda eksiteele viia. Jumal ei sunni inimesi oma valeusust loobuma. Nende ees on valgus ja pimedus, tõde ja vale. Nad peavad ise otsustama, kumma nad valivad. Inimesele on antud oskus teha vahet õigel ja valel. Jumal ei taha, et inimesed teeksid oma otsuseid hetke ajendil, vaid tõendite põhjal, tekste hoolikalt üksteisega võrreldes. Paljud langevad tänapäevalgi pettuse ohvriks samamoodi nagu juudid. Usuõpetajad tõlgendavad piiblit oma arusaamade ja traditsioonide valguses ning inimesed ei uuri ise tekste ega mõtle selle üle, mis on tõde, vaid loobuvad oma hinnangutest ja annavad oma hinge oma juhtide meelevalda. Jumal on oma sõna kuulutamise ja õpetamise määranud üheks valgustamise vahendiks, kuid me peame iga inimese antud õpetust Jumala sõnaga kaaluma. Kes uurib palvemeelselt piiblit ja tahab õppida tundma tõde, et seda järgida, peab saama jumalikku valgust. Siis ta mõistab piiblit. Kui keegi tahab teha tema tahtmist, see tunneb, kas see õpetus on Jumalast. Johannese 7:17. Ellen G. White, Aikakausien Toivo ehk ajastut igatsus, lehekülg 459. Meil tuleks seega sõna ise uurida, et mitte eksiteele sattuda. Peaksime tegema oma otsused tõendite najal, tekste hoolikalt üksteisega võrdlema ning hoidma pimesi toetumast usuõpetajate ja usujuhtide sõnadele. Hea lugeja,
Ma palvetan, et sa asuks alandlikult ja puhta südamega koos minuga piiblisõna avama. Kas me ei soovi siis järgida Jumala tahet ja anda talle luba, et ta võib oma vaimu läbi meid juhtida, saamaks teada, kas see õpetus on Jumalalt? Tõe vaim juhtigu meid.